Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кармандар республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Каратаев Мадамин Мусаевич маалымат берет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство, МТРК, ЛТР жана 1-радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе, Мадамин Мусаевич, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. 24-июнга карата коронавирус боюнча абалды айтып коюуга маалымат берип коюуга уруксат этиңиздер. Бир сутка ичинде 28 бейтап ооруканадан айыгып чыкты. Бишкек шаарынан 7, Чүй областынан 5, Ош шаарынан 1, Ош областынан 2, Нарын областынан 2, Ысык көл областынан 6, Талас областынан 2 жана Баткен областынан 3 бейтап. Бардыгы болуп республика боюнча бүгүнкү күнгө жалпысынан 2082 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Тилекке каршы бир сутка ичинде коронавирус инфекциясынан 1 бейтап каза болду. Ош облустар аралык ооруканасынан 1972 жылы туулган жаран каза болду. Жалпысынан республика боюнча 42 учур катталды. Дагы мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул жарандын туугандарына көңүл айтам, кайрат кылыңыздар. Жалпысынан бүгүнкү күнгө карата ковид инфекциясынан 207 учуру катталды. Бишкек шаарында 92, Чүй областында 35, Ош шаарында 43, Ош областында 28, Нарын областында 5, Жалал Абад областында 1, Ысык көл областында 2, Талас областында 1 учур. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 3726 учурга жетти. Анын ичинде Жалал Абад областында 247, Ош областында 379, Ош шаарында 421, Чүй областында 502, Бишкек шаарында 1334, Баткен областында 44, Нарын областында 462, Ысык көл областында 62, Талас областында 35 учур. Андан тышкары Соль-Илецкий Россия Федерациясынан келген 119 жаран, 100 курсанттар жана Россия Федерациясынан келген 21 жарандан бүгүнкү күндө COVID-19 коронавирусу аныкталды. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 25 кишини түздү. Негизинен Бишкек шаарынан 8, Чүй областынан 5, Ош шаарынан 5, Ош областынан 4, Нарын областынан 2, Талас областынан 1 кызматкер. Жалпысынан медициналык кызматкерлер арасында 629 учур катталды. Республика боюнча 389 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Бүгүнкү күндө стационарларда 623 жаран дарыланууда. Анын 42-си оор абалда, анын ичинен 12-си жандандыруу бөлүмүндө, орточо оор абалда 184, канаттандыралык абалда 397. Бир сутка ичинде жасалган изилдөөлөрдүн саны 4196-ны түздү. Тастыкталган оорулуулар менен байланышта болгон жарандардын саны бүгүнкү күндө 15065-ти түздү. Рахмат, эми мүмкүн болсо расмий тилде маалымат алсак. Уважаемые телезрители, радиослушатели, разрешите вам представить информацию на сегодняшний день по коронавирусу. За последние сутки из стационаров республики выписано 28 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом. Из них в городе Бишкек 7, Чуйской области 5, город Ош 1, Ошской области 2, Нарынской области 2, Исыкульской области 6, Таласской области 2 и Баткенской области 3. Всего за время эпидемии выписано с выздоровлением по стране 2082 пациента.
К сожалению, за сутки в стационарах республики зарегистрирована одна смерть от коронавирусной инфекции. В Ошской межобластной больнице мужчина 72 года рождения. Пользуясь моментом, еще раз хочу я выразить соболезнования семье. Итого всего зарегистрировано 42 случая смерти от COVID. За сутки в республике зарегистрировано 207 новых подтвержденных случаев. Из них Бишкек 92 случая, Чуйской области 35, город Ош 43 случая, Ошской области 28, Нарынской области 5, Джалабадской и Таласской области по одному случаю и Сикульской области 2 случая. В Кыргызстане всего зарегистрировано 3726 случаев подтвержденных инфицированным COVID. Из них в Джалабадской области 247, Ошской области 379, город Ош 421, Чуйская область 502, город Бишкек 1334, Баткенская область 44, Нарынская область 462, Исыкульская область 62, Таласской области 35. Среди прибывших из города Соль-Илецк 119, военнослужащие из Российской Федерации 100, прибывшие из Российской Федерации 21 граждан Кыргызстана. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 25 новых случаев. Из них в Чуйской области 8, город Бишкек 8, Чуйской области 5, в городе Ош 5, Ошской области 4, Нарынской области 2, Таласской области 1 случай. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID составило 629 случаев. Всего по республике выписано с выздоровлением 389 медицинских работников. На сегодняшний день в стационаре получают лечение 623 пациента. Из них в тяжелом состоянии 42, в реанимации 12, средней тяжести 184, удовлетворительное состояние 397. Проведено исследование за последние сутки 4196. Количество контактных лиц с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 15 065 человек. Спасибо. Эми суроолорго өтсөк. Мындан кийинки иш аракеттер алгоритми кандай болот? Суроонун берип жаткан себеби дене табы көтөрүлгөн жарандар көп кайрылып, чалуулар көп болгондуктан ошол ыкчам линияларга чала албай жатышат, жооп ала албай жатышат. Мындан улам ошо алгоритм кандай болот? Сиз туура орчундуу маселени көтөрдүңүз. Бүгүнкү күндө Саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен жаңы алгоритмдер бекилди. Мен азыр мына биз көрүнөт бул жерде андан тышкары ошол граждандар үчүн алгоритмди схемасын таап чыктык. Бул схеманы көбөйтүп бүгүнкү күндө биз элге таратабыз. Жана эскертме катары бул жерде болот. Бул негизинен эгерде температура көтөрүлсө, слабость болсо, алы кете турган болсо, анан кийин бул жерде симптомдор боло турган болсо, кандай кылыш керек бул жерде бардыгы жазылган. Андан кийин бул жерде биз жаздык кантип кайсы симптомдорду өзүнүн алып барыш керек, бул жерде толук жазылган. Андан кийин симптоматикалык дарылоо жазылды. Анан кийин биз эгерде ушул симптомдор кайталана турган болсо, бизде кандай кылыш керек? Анан ылдыйында биз айтып атабыз, эмне мындай сунуштар, эмне сунуштар берилет. Бул жазылды. Бул эки тилде, расмий тилде жана мамлекеттик тилде таратылат. Бул бир. Андан тышкары биз буйрук менен экинчи алгоритмди бул негизинен үй бүлөлүк медицина борборлору менен дарыканаларга тийиштүү. Бул жерде кандай тактика болуш керек, окуу болуш керек, кандай ошол жерде эгерде кайрылганда, бейтаптар кайрылганда, кандай симптом менен кайрылганда, кандай бизде тактика болуш керек. Бул маселелер бар. Дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен айтайын, эгерде ошол адамдын температурасы
өтө жогору болбосо, мына өзүңүздөр Жогору билесиздер, болбосо дегенди кечиресиз, канча болуш керек ошондо? 38-ден ашпаса деген, 38 градустан ашпаса, эгерде анан кийин бессимптомный деп атабыз, биз бессимптомный течение деп атабыз, ал жерде бессимптомный течение же легкий течение боло турган болсо, биз үй карантинде ошол дарыгерлердин контролунда болот дагы, андай эч кандай негиз жок, ооруканага жаткызганга негиз жок деди. Рахмат, эми ушул эле суроону расмий тилде берсем, каков дальнейший алгоритм действий, как Минздрав собирается решать вопрос именно нагрузки на горячие линии? Я понимаю, в последнее время и 118, вот вчера мы сами посетили вечером и, значит, в Горздраве, и из Центра семейной медицины города Бишкек много, значит, звонков. Поэтому Министерством здравоохранения утвержден алгоритм действий для граждан Кыргызской Республики и для, значит, лечебных учреждений. Вот здесь для граждан я скажу в плане того, что здесь есть если у вас какие симптомы, например, повышение температуры тела, потеря вкуса, обоняния, слабость, ломота в суставах, болезни в мышцах и так далее, что вы должны делать? Кроме того, самоконтроль. Как здесь, если у вас, допустим, как вы можете измерить температуру, частота, ну, здесь обычные для граждан мы, значит, разработали алгоритм, какие действия должны быть. Если вот это симптомы дальше будут продолжаться, если выше постоянно 38 будет удержаться температура, тут зависит, я сразу скажу, у нас специалисты, это инфекционисты, пульмонологи, дополнительно выйдут, они скажут, если есть сопутствующие заболевания, там уже другой подход, потому что есть индивидуальные подходы с учетом возраста и сопутствующих заболеваний. Здесь мы внизу пишем, что не рекомендуется, какие ваши действия, какие тактика. Это для граждан. А для наших лечебных учреждений, центров семейной медицины и, значит, лечебно-профилактических учреждений разработали другой алгоритм. Оба они утверждены приказом Министерства здравоохранения, будут розданы для лечебных учреждений. Вот это будет роздано как памятка для населения. Мы необходимым количество сегодня, значит, увеличим необходимых экземпляров и будем раздавать, значит, через наши мобильные бригады, через центры семейной медицины, через организованные коллективы, чтобы население знало, как, что можно действовать. Теперь в плане того, чтобы вы знаете, что если есть бессимптомная форма, если есть, значит, как-то легкое течение, если есть условия дома для изоляции от других членов семьи, мы, значит, оставляем их на домашний карантин под контролем, значит, врачей. А что делать гражданам, у которых вот высокая температура и вот проявление некоторых симптомов? Как им быть? Если, значит, высокая температура, проявление, значит, симптомов, мы обычно говорим, надо, значит, быть уверенным, что сдать анализы, ПЦР-анализы. Если ПЦР отрицательный, но температура держится, мы, значит, если есть клинические показания, мы, значит, ложим для стационарного лечения, если есть клинические показания. Если нет клинических показаний, я уже говорил, здесь есть, значит, вот то, что тактика, алгоритм действий, вот это надо соблюдать и обращаться, значит, по месту жительства, значит, врачам. Спасибо. Кийинки суроо. Учурдагы кырдаалды эске алганда өкмөттүн жана саламаттык сактоо министрлигинин мындан аркы иш аракеттери кандай болот? Эми абал өзүңүздөр билесиздер, акыркы мына жумада өтө тез өсүп кетти. Тез өсүп кеткенине байланыштуу мындай кошумча иш-чаралар дагы аткарылып атат. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен дагы айтып атат элем. Максатсыз, значит, көчөгө чыкпагыла, биринчиден. Экинчиден, бет кап менен жүрүңүздөр. Анан кийин үчүнчүдөн, ушул тез колуңуздарды жууп туруңуздар. Тез колуңуздарды жууп, анан кийин эл көп болгон жерге барбаңыздар деп туруп. Негизги клинический симптомдор пайда боло турган болсо, кайрылыңыздар деп атабыз. Биз бүгүнкү күндө мындай жоопкерчилик, эң негизги жоопкерчилик ушул бейтаптын биздин граждандардын өзүндө болуп атат.
Ең негізгі мына көріп отырсыздар, Бишкек шаарында біз өзіміз көріп отырмыз, транспортты көріп отырмыз. Бишкек шаарында бет қапсыз жүргендерді көріп отырмыз. Ел көп чоғылған жерлерді көріп отырмыз. Бишкек Чүй областы ақырғы уақытта мындай тез өсіп кетті да. Ошоны алдын тоқтатыш үшін мен сұранатылым. Санитардық нормаларды сақтайлы. Әр біріміз өзіміздің денсаулығымызға жауапкершілік менен мамиле қылалы. Ушуну тура түшүндүрүп, жаныбыздагыларга, балдарыбызга, колу коңшуларга, туугандарга, үй бүлөнүн мүчөлөрүнө ушундай мамиле кылсак, биз анан ошондо бул илдеттен чыгууга чоң чыксак болот. Рахмат. Следующий вопрос от гражданки, жительницы города Бишкек. Свекровь, 73 года, со вчерашнего дня температура 39-38,5 градусов, а мобильная бригада сказала, только через 3 дня приедет. Что нам делать, если состояние ухудшится? Здесь, понимаете, я сразу скажу, мобильная бригада очень большая нагрузка. Сегодняшний день. Несмотря на то, что не только в Бишкеке, если мы создали 649 по республике мобильных бригад, они не хватает сегодняшний день. И персонал. Самое главное, у нас не хватает машин, автомашин скорой медицинской помощи для того, чтобы их забрать. Я скажу, не было голословно, к примеру. Если город Бишкек по нормативам нуждается 106 бригад, если по новому методу, допустим, когда мы ввели АСУ где-то 60-70 бригад, сегодняшний день работает 38 бригад. Вы знаете, в последнее время вот были аварии. У нас вышло, значит, из строя 2 машины скорой медицинской помощи. И кроме того, мобильная бригада сегодняшний день работает в усиленном режиме. Поэтому не хватает сегодняшний день и времени сразу оперативно, значит, оказать помощь. Давайте, чтобы 3 дня, это большой срок, в течение дня, значит, вас обслужить. Давайте в рабочем порядке, значит, мы тоже подключаемся в этом плане. В рабочем порядке мы будем говорить в плане, какие ваши действия сейчас, чтобы время не занимать. Но мобильные бригады стараются в течение дня максимально охватить нуждающихся в этой помощи. Спасибо. Правда ли, что в национальном госпитале за 2 суток умерло 5 человек? Утром в 6-й больнице 27-летний парень и женщина. В национальном госпитале в последнее время умерли 6 человек с внебольничной пневмонией, а в ГКБ-6 не было смертности, так как они не принимают больных с внебольничной пневмонией. Я сразу скажу. Во-первых, принимают внебольничные пневмонии. То, что мы, значит, 120 мест подготовили, значит, в национальном госпитале, тут надо учитывать и места для, значит, медицинского персонала. Сейчас вот мы в течение этого дня, чтобы медицинский персонал был в другом месте, значит, максимально принимает. То, что от других заболеваний умирает, это не надо считать, что это от ковида. Вы знаете, по смертности, и есть и другие заболевания, например, сердечно-сосудистая патология, хроническая обструктивная болезнь легких, от инсульта умирает. Это значит в национальном госпитале и других учреждениях. И поэтому здесь не надо связывать с ковидом. То, что касается, вы говорили, городской клинической 6-й больницы, значит, никто не умер. А есть случаи, значит, умерших в национальном госпитале. У меня есть данные. Здесь это не связано с ковидом. Спасибо. Следующий вопрос. Сколько коек для больных коронавирусом развернуто именно в Бишкеке? С коронавирусом развернуто, я сейчас скажу, значит, 204 койки. Это получается, значит, республиканская клиническая инфекционная больница. 60 коек городская больница номер 6. И 71 коек это больница кыргызско-турецкой дружбы. Вот получается, значит, 264 плюс, значит, 71, получается где-то больше 331 коек имеется наличие для больных с COVID-положительным диагнозом. И последний вопрос. Если ПЦР-анализ отрицательный, точно ли это не коронавирус? Вы знаете, это, во-первых, я повторю то, что министр сказал. Первые дни, 5 дней организм сам борется, значит, с этим вирусом, вырабатывается антитела. Отсюда первые анализы могут быть и отрицательные. Но у нас есть случаи, когда повторные анализы, когда мы берем 14-12 день, дает, значит, положительный результат.
Не исключено, что если у вас клинические симптомы есть, ПЦР отрицательный, надо себя беречь, надо соблюдать, значит, режим. Максимально надо поднять иммунитет человека. Зависит это от иммунитета. Есть, может быть, вирусоноситель, но оно не проявляет свои симптомы. Это зависит от иммунитета человека, от соблюдения, значит, необходимых процедур. Поэтому здесь вот то, что вы сказали, ПЦР отрицательный, первый раз ПЦР отрицательный, но клиника есть, это 100% не говорит, что у него нет коронавируса. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Каратаев Мадамин Мусаевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Хабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз Өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.